Ikinngutigiittut unamminerit aallakaatinneqarnerat Grønlandsbankimit aningaasalerneqarpoq. Nuummi Illorsuarmi Inussivimminngaanniit aallakaatitsinissatsinnut tamassi isiginnaarluarisi. Aajuna tassa takusinnaavarput maannakkorpiaq Inussivimmi silataani. Qulaaninngaanniit filmiliaralugu Nuup silagissuaq. Aajukulu unammisussat qallunaat U21 aammalu kalaallit angutit inersimasut Nuummi allanut unammisartut kissasserlutik piareersaleruuttorput. Anniinnannguarlu minutsit 15-ingajaat qaangiuppata unammineq. Uani sapaatip-akunnerani kissassiutaalluni ikinngutigiinnermik unammeqattaarnerit aappassaat aallartissaaq. Oqaatigisinnaavarput tassa ippassaani sisamanngummat. Muminnermi kalaallit 14-eraaqqasut, qallunaat U21 17-eraaqqallutik siuaqqasimammata unamminerlu naammassimmat qallunaat 32-eraallutik ajugaapput, kalaallit 26-eraallutik ajorsalaartut. Aamma aatsaannguaq tassa sungiusaasui oqaloqatigivagut aamma ilimagisatsitut Johannes Groth uku aamma eqqartugassatik eqqartorsimavaa tamarmik. Tassa sisamanngormat unammineqarnerup kingorna soorunami imminnut ilikkarnerusimassapput aamma ullumikkumut taanna holdi marluullutik piareersimaffiginerusimassavaat, aamma qularinngilara qallunaat ilisimalluareeraat akutaanerlu minillu Danmarkimi arsartartut, kisianni tupaallaatigisimagassavaat arsarluartut, Miki Heilmann assersuutigalugu immaqaluunniit Danny Brandt aamma taakkua iserluartorujussuupput. Ilimagivara taakkua tupaffiginikuusaat ullumikkut immaqa piareersimaffiginerussagaat. Aamma tassa eqqaavaat qallunaat sungiusaasuata unamminerit iluani nikinganerujussuarisartagartik, tassa ilaannikkut arsarluarujussuarartik, ilaannikkut arsarluanngittarnertik aamma patsisaaqataasoq VM-ernerni kingullerni medalje pissarsisannginnerani aamma taanna eqqaavaa ullumi suliniutigisassamik ilagigaat aalajangersimanerusumik pitsaassusilimmik unamminissartik. Uku arsartut ataasiakkaat amerlanerit tamarmik eqqaassanngikkaanni tamarmik anguniagaqartuupput. Aamma holditut qularnanngilaq VM-ernissamut angusaqarluarnissaq anguniartussaavaa. Taakkulu sungiusaasup eqqaasimasai pingaaruteqartorujussuuvoq unammersuaalernermi 60 minutsit iluanni piareersimanissaq. Taava tassa taakkua eqqumaffiginiarsarisimavai atorsinnaallugit siumut unammersuaalernermi VM-imut pisussami. Tassa aamma eqqaalaarsinnaavugut uku ippassaani unamminermut sanilliullugu ilaatigut Nuka P. Heilmann seeqquminik ajornartorsiuteqarnerni pissutigalugu ullumikkut ilaasinnaanngitsoq aamma Miilu Rosing qitiminik aamma ajoquteqalaarnini pissutigalugu ilaasinnaanngitsoq. Taamaattoq Inuk Olsen ullumikkut peqataassaaq, taakku ilaatigut taarserlugit. Taava aamma Niels Møllerip kalaallit sungiusaasuata tassa eqqaavaa 6-0-imi aallartinniarlutik assersuillutik. Aammalu ilimagaa ullumikkut ippassaanimut naleqqiullugu Minik Dahl Høegh assersueqataasinnaasoq, kisianni saassusseqataanermi imatut peqataavinnani aamma ajoquteqalaarnini suli pissutigalugu. Taava aamma eqqaavaa kampip ingerlanerani forsvarimi allannguilaartassallutik siuarnerullutik 4-2-mut imaluunniit 3-3-mut arsaq tillinniarneruniassallugu qallunaaninngaanniit. Ukiut kingullerni Nuka P. Heilmann qeqqaniittutut aqutsisutut nunani allanut unammisartuni annertunerusumik akisussaaffimmi tunniunneqarnikuuvoq. Taamaattumik aamma ullumikkut pissanganassaaq amigaataanera qanoq. Kingullermik isumaqarpunga ajunngitsumik Miki Heilmann qatanngutaaninngaanniit, angajumininngaanniit taarserneqanngitsumik ajunngitsumik taanna inerneqartoq. Kisianni eqqaamassavarput taakku arsartut marluk assigiinngitsuummata, kisianni allanik periarfissaarpoq. Neriuppunga ajoqutaa seeqqua taanna ajorpallaassanngitsoq. Miilu Rosing aamma ukiuni kingullerni uninnganikuulluni una sæsoni aallarteqqinnikuuvoq aamma arriitsunnguamik ilisarnarsiartorpoq. Aamma sukkassusinik tigoqqikkiartorlugu neriuutigaarput aamma taanna piareersarnermut ukiup tullianut Pan Amimut ingerlalluarumaartoq. Taava aamma qallunaat tassa kalaallisuulli aamma ajoqusertoqalaarsimapput tassa Frederik Skov Hansen ajoqusersimanini pissutigalugu ullumikkut ilaassanngilaq, taamatuttaaq ippassaani aamma isaatitsillualaarutut saamittaat Nikolaj Enderleit aamma ullaatungaa sungiusarnerminni aamma ajoqusersimanini pissutigalugu aamma peqataassanngilaq, taamaattumillu talerpimmik silataani talerpiata tungaani bakkeqartussaallutik sungiusaasuata eqqaavaa. Taava aamma Jens Rene Peschiart aamma ajoquseqqalluni. Aamma taanna saamiuvoq. Suu, taakku tassa saamittaat peqataasinnaanngillat ullumikkut. Taamaattorli taava Mads Thymann Hansen, NV Thyborøniminngaanneersoq, kiisalu Oliver B. Bondrup, HC Midtjyllandiminngaanneersoq. Taakku aamma ullumikkut peqataassapput ippassaani peqataanikuunatik. Tassa uku angissusaat qallunaat eqqaagaanni aakajaakasiupput oqimaalaartukasiullutillu, taamaammat kalaallit ilungersungaatsiartussaapput saassussinermi kisiannili aamma forsvarernerminni nukiit eqqarsaatigalugit. Tassa takusinnaasattut arsartut angisoorujussuupput aamma kiilumikkut soorunami gennemsnitiatigut aamma annertunerujussuussaaq. Uani maluginiakkatta oqaatigerikka taakku saamittaat ilaasussaanngitsut. Pissanganassaaq sungiusaasut kalaallininngaanniit taanna piareersimaffigissaneraat forsvarit qanoq taamaasillutik aaqqiiffigissaneraat. Talerpimmik højre backeqassagunik uanga isumanni qeqqata tungaanut sapinngisamik aallartinniarsarissavaat, aamma oqarfigineqarunarpugut kalaallininngaanniit minik ullumikkut forsvareqataasussaavoq. Qeqqatigut taamaattumik sapinngisamik ilummut aallartinniarsaralugu qallunaat ingammik talerpimmik højre backeqassagunik. Tassa ippassaani unammineq eqqaaqqilaassagutsigit tassa kalaallit malinnaalluartorujussuupput unamminerup annersaani, taamaallaat immikkoortup aappaata aallartinnerani immaqa 5 minutsit ingerlareerneraninngaanniit 5 minutsit ingerlanerannut minutsit 10 taakku qallunaat isaatitsingaatsiarput målinik qulinik siuarti, tassa immaqa aamma eqqartungaatsiarsimassavaa una unamminermi taamaattoqa naveersaartinnissaa. Tassa soorlu qallunaat sungiusaasuat eqqaasaat udfaldeqartarnerat sivisuumik taanna aaqqinniarsarivaat. Uanga immaqa kalaallineq eqqaaneqarsinnaavoq taanna anden halvlegimi piareersimanissaq aallartilernermi taanna akisoorujussuusoq takuarput. Aamma naluara finniillu landsholdiugallaravit aamma taakku ajornartorsiut, kisianni uanga unammineq arsaqataasarallarama eqqaamavara aamma tassa taanna anden halvlegimi aallartilernermi piareersimanissaq. Pausereernerup kingorna dommeri siggarpat 30 minutsit unammineq aallartereeruni piareersimanissaq. Tassa sisamanngormat taanna kalaallinut akisoorujussuuvoq. Qujanartumillu kisianni uteqqeriarlutik. Suu, minutsit kingulliit oqarsinnaavagut kalaallit taanna immikkoortup iluani ajugaapput, minutsit kingulliit 6-2-miusoqaraq kalaallit ajugaapput. Taamatullu kinguarnerigaluartik annikillisillugu unamminerup naammassinissaanut. Maluginiarpara aamma Frank Mikkelsen, GOG kalaallit målmandi eqqaalaassagutsigit, tigusaqarnerusinnaasimagaluarpoq kisianni amigaatigigamikku forsvariminik ikiortinnissaminik. Unamminerup iluani ataasiakkaaqarpoq forsvari aaqqikkiartortoq imaluunniit i små perioder forsvari ajunngitsumik ingerlasoq. Kisianni kampi tamaat asigissagaanni forsvari sukkanerusariaqarpoq, sakkortunerusumik tamarmik ataasiakkaarlutik tacklerisariaqarput. Taamaasillutik målmandi aamma ikiornerussavaa, aamma målmandi tigusaqarnerusinnaassaaq aamma taamaasillutik. Tassa uku kalaallit aallarteqqaartussaat eqqaaneqarput tassa Isak målini aallarteqqaarumaartoq, taavalu Danny Brandt aallarteqqaassalluni, Mikael Hallmann, Gustav Ostermann Egede, Akutaanak Kreutzmann, Benny Lars Olsen, taavalu forsvarimi isertarluni Miki Tuku Sørensen, taavalu fløjimi saamerlermi Aqqalu Ingemann aallarteqqaassalluni. Tassa uku ilai forsvariinnarmi ilaasartik, paarlaattartik angribimut. Aamma immaqa ilimagisatsitut tassa uku eqqarsaatigalugit angutimmarikkut immaqa aamma kampip ingerlanerani isernissaannut nukissai sipaalaarlugit aamma taanna eqqarsaatigineqarunarpoq. Suu aamma ukua taanna anisimaqqaarput sisamanngormat, iserluartorujussuullunilu immaqa taanna maannakkut akilerneqarpoq isersimaqqaartussanngorluni. Neriunnarpoq soorunami aamma amerlaqigamik piukkunnartut aamma Kuutak isersimaqqaalerpoq. Piareersimasariaqassaaq takutitsisariaqarpoq aamma soorunami arsartut allat. Ukiup tulliani unammileruni Pan Amimi tamaani piukkunnartorpassuaqartussaavoq aamma imminnut unammisussaapput. Naapittarnerilu killeqarlutik aamma kalaallit. Taamaasillutik periarfissaqaraangamik soorlu ulloq ukunani takutitsinissartik assut arsartut ataasiakkaat pingaaruteqartarput. Tassa immaqa aappaagumut taanna sungiusagassaat annerpaavoq kampit tamaat qaffasissumik ippassaanit taakku minutsit qulit annikillisinnissaat, tassami annikinnerpaanngortillugu kinguarpallaarujussuarumanatik. Tassa assigiinngissusaat uku holdit marluk arsartut qallunaat weekendit tamaasa unammisartut ulluinnarni ullut tamaasa sungiusartartut. Maanilu kalaallit uagut ukiup ataatsimut taanna GM-ertarneq. Soorunami tupannanngilaq taanna misilittagaqarneq annikinnerummat. Kisianni isumaqarpunga unammillernera imminnut qaninaarpakka uanga. Kisianni aamma takusinnaallugu suli siuariarfissaqarpugut ingammik ukiup tulliani angusarissaarniarutta Pan Amimi maani Nuummi pisussami timikkut nukkissarneq suli annertunerujussuarmik sungiusarnerusariaqarlugu aamma atuutilereeraluartoq. Tassami siorna Argentinami Panamericamiut pissartanngorniunnerani angutingajaavipput qanoq oqassaagut, maa sekundi ataaseq. Joo. Argentina Chilemut naligiissimasuuppat kalaallit angunnissaminnik periarfissaqarsimassagaluarput VM-imut, aamma taanna qanilliartortoq malunnarpoq, ukua holdit ingammik Argentinalu Brasilialu siornatigut ajoriaaffigineqarsinnaanngikkaluartut siorna ajugaaffigivaat Argentina kalaallit. Tupaallannartorujussuarmik taamanikkut pisoqarpoq, arsartut sukataangaatsiarlutik suleqatigiillutik. Aamma målmandi arsarluarnermigut taamaasilluni aamma iluatsippoq. Kisianni tassa holdit taakku Argentina, Brasilien, Chile taakkuunerusarput aamma Copa peqataagaangami taakkuunerusarput unammisartakkagut. Kisianni immitsinnut ungasilliartussanngikkutta naammagiinnarnagu sulineq suli ingerlaartuassaaq. Aamma ukiup tulliani qularnanngilaq periarfissaarput, kisianni tassa ulluinnarni sulineq pingaaruteqarpoq tunniusimanikkut. Tassa aajukua takusinnaavugut unammisartut anillakkallarput erniinnannguarlu iseqqissapput unammineq aallartinnissaanut. Inuiattut erinarsuutit atorneqareerpata unamminerit aappassaat soorlu oqaatigereerput Danmark U21 aammalu kalaallit angutit inersimasut nunanut allanut unammisartuisa unamminissaat aallartissaaq. Tusarpara erinarsortuulerlusi. Tassa qanoq taasarpaat, angutiminngooq ullumikkut erinarsortoqarniaramik naa. Inussivik unnukkiartuaarpoq. Aamma kisianni silagiinnermut immaqa inuit angalaarrakkamik weekendiulluni soorlu ulikkaarnissaa immaqa ilimanarpallaanngitsoq ullumikkut. Aamma aqaguqarami. Unamminerup ullumi inernera pissanganarpoq aamma aqagumut sunniuteqarluarsinnaagami. Quarterfinalimi unammeqqilerpata pingajussaani. Suu, tassa ippassaani malunnarpoq taakku minutsit kingulliit kalaallit arsarluarnertik aamma eqqaasimassagaat ullumimut ingerlateqqiinnarnissaa neriussaagut iluatsissasoq taamaalilluni anharaa taamatut aallartimmat, immaqa oqarsinnaavugut unammineq qaartoortullusooq, punkteerialaarluni imaattorami pikkunaallilaarami. Naanerani qaqiallaqqikkamik nuanneraluaannarpoq. Suu. Aamma taanna tassa unammineq ingerlanerani tunniutiinnannginnissaq aamma målinik qulinik aqqanilinnik kinguaraluartut kisianni nuannaarutigineqarpoq. Nuannaarutigivara uanga tunniutiinnannginnamik, suli akiullutik ingerlagamik. Taamaasillutik aamma akilerpaat naggataatigut angummakkiartulaaqqillutik. Tassa utaqqiisaa oqaatigippallassinnaavoq tassa ippassaani kalaallini Angutimmarik Kreutzmann arfinileqarpoq. Danny Brandt tallimaqarluni. Nuunu Lars Olsen ataaseq, Aqqalu Ingemann ataaseq, Lars Ole Lyberth ataaseq, Miki A. Heilmann sisamat, Gustav Ostermann Egede ataaseq, kiisalu Marco Geisler ataaseqarluni, Akutaaneq Kreutzmannilu sisamaqarluni, Minik Dahl Høeghlu marlunnik straffinik taakku isertippai. Taava qallunaani Simon Olsen sisamaqarpoq. Nummer 3, nummer 4, Christian Endelid arfinileqarluni. Nummer 5, Nikolaj Jørgensen ataaseqarluni. Nummer 7, Aaron Mensing pingasoqarluni. Benjamin Holm, nummer 9, sisamaqarluni. Nummer 14, Sautstrup Jensen ataaseqarpoq. Kjeldgaard Andersen, nummer 15, pingasoqarluni. Lasse Nikolajsen, nummer 17, ataaseqarluni. Nummer 22, Sebastian Augustinussen, marluk. Aajukulu. Tassa isertut siulliit tassa qallunaat U21, nunat allanut unammisartui. Qaammat qaangiuppat timersuarmik pissartanngorniunnissamut peqataavissat. Aamma ukiuni kingullerni tassa maaniittarnertik iluaqutigilaartarunaramik taamatut unamminerit isiginnaartoqarluartut sungiusaatigalugu. Suu, assut. Qallunaanut piareersarnermi VM-ernissamut aamma soorunami kalaaleqatigut taamatut hjemmebaanerluni unammisinnaalluni misigissuseq nuannersorujussuuvoq ingammik qaqutigoortumik taamatut pisoqartarnerani. Imaassinnaasoq ukiuni tullernuuttuni nalunarpoq qanortoq sinerissamut aamma taamatut pisoqarnissaanik suliniuteqartoqarnissaanik neriuutigigaluarpara. Kisianni taanna allaavoq. Aajukulu tassa aamma kalaallit isaapput. Taakku ullumikkut aamma dommereeqqittussaasut Karina Christiansen aammalu Line Hesseldahl aamma tamarmik unammiussat ilassivaat. Uanilu inuiattut erinarsuutit atorneqareeriarpata unammisussat piareerissapput. Aajukulu unammiussat taavunneqaqqaarput atii. Nummer 5, Tobias Jørgensen. Nummer 6, Frederik Nabo. Tassa eqqaareernitsitut taakku qallunaat unammisartui tamarluinnangajammik håndboldligami klubbininngaanneerput ataasiakkaannguit første divisionini klubbininngaanneertut taamaattumillu soorlu illit eqqaareerit, sapaatip-akunneri tamaasa unammeqattaartarput. Immaqa oqarsinnaavugut qaffasinnerpaamik pitsaanerpaamik takutitsiuaannartariaqarlutik taavalu aamma ulluinnarni aamma ullormut arlaleriarlutik sungiusartuaannarlutik. Tassa sungiusimavaa ulluinnarni taanna presseqarneq. Unammineriinnaaniunngilaq aamma sungiusarnermi unamminissaq arsartoqatiminnik ila venstre backi qeqqani højre back positioni tamani unammillerteqarami. Takusinnaasagullu malillugit tamangajammik liigami arsartuullutik. Tassa inuuniutigalugu Qallunaat Nunaanni håndboldip iluani aningaasat amerlammata tamarmik inuuniutigivaat håndboldimi. Aajukua tassa ilisaritinneqarput. Tassa aamma ukua kalaallit ataasiakkaat uku Qallunaat Nunaanniittut eqqaassanngikkaanni maani GSS-imi ulluinnarni imminnut sungiusaqatigiittarnertik iluaqutigalugu aamma imminnut nalunngitsorujussuupput. Suu, tassa imminnut nalunngitsorujussuupput aamma siullermik noorkartoqarmat tassa Panamamut anguniunnermut ilaatigut liigarmiut ilaanngitsoornikuullutik anguniukkiaramik GSS-ermiut imminnut nalunnginnerminni tassani Norka ajugaavaat. Uani Kalaallit Nunaanni sapaatip akunneri immaqaluunniit akulikinnerusumik unammineq ajoriarami sungiusarnermi kisimi tassa imminnut unammisinnaagami. Pissutsit taamaatsikkallarlugit. Nummer 16, Inuk Højgaard. Nummer 12, Frank Mikkelsen. Nummer 33, Minik Dahl Høegh. Pissanganassaaq Minik ullumikkut forsvarimi qanoq kivitseqataasinnaatigissanersoq. Tassami immaqa ulluinnarni imatut liigami forsvarerpallaarneq illuatungaani angribimi isersimanerutitaasarluni. Tassa Miniup nukittuffigaa tassa angribi. Aamma Ja. Der er et yndigt land, det står med brede bøge nær Salten Østerstrand, nær Salten Østerstrand. Det bugter sig i bakkedal, det hedder gamle Danmark, og det er fra jeres sal, og det er fra jeres sal. Vort gamle Danmark skal bestå, så længe bøgen spejler sin top i bølgen blå, sin top i bølgen blå. Aamma tullu una Rasmus Johansenip qallunaat inuit erinarsuutaat atorumiuk maannakkut kalaallit erinarsuutaatulerpaa. Nunarput utoqqarsuanngoravit, niaqqut ulissimavoq qinik. Qitornatit kissumiaannarpatit, tunillugit sineriavit pinik. Taqilluni naami atunngiveqaaq, kalaallit siumut makigitsi. Inuttut inuuneq pigiuminaqaaq, sapperasi isumaqalerutsi. Taamaalilluta tassa piareerluinnarpugut Nuussuup uuma unamminerup aallartinnissaanut aajukulu unammeqatigiittussat imminnut pisarnertut tunissuteqarfigilaarput. Assut Finni erinaanut attortiallaraangat. Tassa uku unammisut eqqaareekkatsitut aallarteqqaartussatut kalaallit tassa eqqaavaat Isak Olsen målini aallarteqqaarumaartoq. Taava taanimi arsartussaallutik Danny Brandt, India Heilmann, Gustav Ostermann Egede, Uku taanna Kreutzmann, Manu Lars Olsen, Miki Lykke Sørensen aammalu Aqqalu Ingemann. Taava qallunaani aamma tassa oqaatigivaat målmanditut aallarteqqaartorsiutussatut VM-imi tassa pitsaanertut ilimagisartik nummer 20, Simon S. Gade, Lemvi Thyborøniminngaanneersoq aamma ullumi piareersimavoq ippassaani ajoquseqqamini pissutigalugu ilaasimanani aamma pissanganassaaq taanna ullumikkut unamminermut arlaatigut aalajangiisooqataanerussanersoq ippassaanimut naleqqiullugu. Tassa kisiat målmandit uku pingasut tamarmik pikkoreqigamik. Jo, pissanganarpoq assut målmandit suli takusimanngisarput sumi inissisimanersut, kisiat uanga sumanni uku målmandit tamarmik pingasut nassatarisatik pikkorissorujussuarmik inissisimasut. Uani uanga pissangagivara Minik forsvaritut kisimi allaqqagallarmat. Kontrami qanoq pisoqassavarnersoq Minik siuaqataaqqaassanersoq imaluunniit ingerlaannaq aniartussanersoq. Tassa Minik sakkortuurujussuarmik måleriartarami målmandinut tigujuminaatsorujussuusarpoq. Nalunngilluarukkulu Minik qularnanngitsumik assut siuarusuttorujussuussalluni. Paasinarsissaaq. Soo, ippassaani malunnarami isersimarusuppasik taamaammat strafferiartoraami soorlu. Immaqa pikkunaalliulaartarsimassaaq. Aap, oqaluuppara tassa qallunaat holdianiikkami ulluinnarni fysioterapeutia. Tassa tamaaniikkami isiginnaaramiuk. Taassumalu oqarfigisimagamiuk tassa unammeqataassanngitsoq. Illaatigilaarpaa, maaniinngikkaluarpannga unammissagaluarpoq. Tassa seeqqumini aamma ajoquteqarnini tassa pissutigalugu immaqa sæsonip tullianut mianersuukkamikku taanna patsisaanerpaat annerpaatut aalajangiisuuvoq. Aamma holdimi inissisimanera assut pingaaruteqarami ulluinnarni Aarhus GF-imi, Aarhus Håndboldimi. Tassa bakkiniipput Akutaanik Kreutzmannilu Gustav Ostermann Egedelu tassa talerpiinnaapput imatut saamittaqarnatik, kalaallit aamma aallartipput bakkimi. Aap, taanna højre fløjimi ullumikkut aallartippoq. Mika Heilmann ilummut appakaalluaraavikkaluarpoq målillu qulaallugit. Akulu qallunaat arsamik. Aamma eqqissillutik aallaqqaataaniit sananiarsaripput. Imminnut maluginiaqqaassapput aamma kingullermik. Aarimmi, Isak. Kingullermik Nuulu Lars forsvarimi isersimaqqaarami. Maannakkullu Minillu assigiinngissutaat soorunami. Aap, naamik. Aana. Akutaanerup torrallangajaalluinnaruarpaa una hornimik taasartaganni. Una naalaassori, Nuunu Larsilu Minillu soorunami angissutsimikkut assigiinngissuteqarami aamma taanna qallunaaninngaanniit malunniutaassaqaaq. Kisianni ilimagisatsinninngaanniit allaanerusumik aamma qallunaat aallartikkunarput. Højre backimi saamittaqarami. Joo. Pissanganassaaq talerpimmik isertoqaruni talerpiata tungaani qanoq kalaallit aaqqiissuteqarfigisinnaassagaat taanna. Tassa titarnerup killinganiittoq Magnus Saugstrup Jensen tunineqarpoq aajuna takusinnaavarput kalaallit oqaloqatiginngitsuulaarnerminni assinngitsooramikku. Tassa aamma taakku eqeersimaarfissat forsvarimi qeqqani stregi nukittusaqigami ullutsinni. Aammalu aana kalaallit iluatsivillugu torrallakkaluarpaat Nuunu Lars Olsenimut, Nuunu Larsillu titarneq tummarsimagamiuk. Tuatungaani aamma ingerlaannaq qallunaat aamma titarnerup killinganut Magnus Saugstrup Jensen aamma tunineqaqqippoq. Aappassalu isertitsilluni. Assersueriaatsit assigiinngitsuupput aamma holdit tamarmik soorunami assigiinngitsunik atuisarput. Uani kalaallit maluginiarpara arsartut unammisatik kisimeeqatigilertarpaat arsaq malinnagu, inuttartik kisimi isigalugu taanna sungiusaasuusimasoq aalajangersimassavaa. Pissanganarpoq aamma ullumikkut qanoq taanna ingerlassanersoq. Assersueriaaseq aamma allaanerusinnaavoq arsaq malillugu taamaasillutillu arsartut imminnut qaninnerullutik. pissanganassaaq una assersueriaaseq sisamanngormat annertunerusumik atugaa aamma ullumikkut annertunerusumik atussanera immaqaluunniit allanngoriassanersut. Tassa Sanni qanittumi ikiorteqanngikkaanni ajornartorsiornarami. Inuk ataaseq nammineq paarinissaa. Danny Brandt. Sinaaninngaanniit isertitseraluarpoq målillu uniulaarlugit. Qallunaat silataani tuniorput. Lasse Møllerillu sinaanut. Nummer 3-mut Nikolaj Olsen, ja, Christian Olsenimut. Ingerlaannarlu kalaallit Minik Dahl Høegh. Eqqaasatsitut sukkasuumik siumut. Fysioterapeutini qiviarpaa, fysioterapeutiat aamma signalerilaarpaa assamminik ajunngilarooq. Aamma takussavarput uani siumut ingerlaqataavoq Minik. Ingerlaannarlu aamma. Qallunaat suli piariinngitsut. Akutaana Kreutzmann. Neriussaagut. Ja, aajuna annilaarpoq. Tunnermini qallunaat ilaat tuffigeqqaarunaramiuk. Qujanartumik annertuunanngilaq. Narritsinnarani takusinnaavarput. Qallunaat suli forsvarimi piareeqqannginnerani. Appakaalluarluni. Akutaana isertitsisoq. Kalaallit isertitaat saappaat isertillugu. Qallunaat saassussinerit kingulliit målertarnerit taakkua sisamat ajornanngitsumik imminnut arsaqatigiinnermikkut suleqatigiinnikkut nassaarineqartarput. Kalaallit sakkortunerusumik naapittariaqassavaat aamma isumaqatigiinnerullutik kina arsartut paarinerlugu. Uani Minik maluginiassavarput kisimeeqatigivai qeqqani, qeqqaniittunngortussaq. Arsarlu tiguaa Miniup. Akutaanermut. Iserteqqillugu Minimmut. Akutaaneq. Sernau killigunut. Miki Tuku Sørensen, tunuaanneqaraluarpoq. Tassa paasivarput Minik kontraqataaqqaartarniarpasippoq. Suu. Aamma iluaqutaasorujussuusussaavoq kalaallit kontrannut. Mika Heilmann. Qani. Arsarnermi aqutsisuuvoq. Saassussilerpata kalaallit upperisariaqassavaat imminut pilliutigalutik taamaalillutik soorlu uani periarfissaarpianngilaq taamaattoq aamma upperivikkunanngilaq. Unalu qallunaat sukkasuumik saassussineranni Akutaaneq assersuisimanerarlugu dommerit mianersoqqussummik ittaavigivaat. Minutsit tallimat ingerlapput. Unalu qallunaani strafferluni isertitseriaraluartoq. Lasse Møller. Lasse Møller. Måli uniorpai. Uniuataarpai. Suu. Kiisa nikeriaqqaannginnera immaqa paatsiveerussutigalugu. Antaangamik aaku aallartitsipput. Taamatut. Ilummut appakaatileruttortoq Tiummiamiuk nummer 3. Christian Olsenip mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taamatut siuarteqqissinnaagunikkit qallunaat Guutallu mand mod mandersinnaaguni amerlasoorujussuaq qaangersinnaassuunarpaa, Guutap assut pikkoriffigisarpaa taamatut mand mod mand siuarteriarlugu arsartut. Niumiut nukittorujussuuvoq aamma måleriartarpullu. Akutaaneq isertitseraluarpoq målillu ulaallugit. Taanerup sakkortuallaartumik aporamiuk. Aatsaannguarlu mianersoqqussummik nittaavigineqareerluni. Taamaattumik minutsini marlunni Akutaana Kreutzmann anisitaagallarpugut takusinnaavarput. Isumaqataavallaarunanngilaq. Suu. Kisianni 2 minutsiusinnaagami aamma. Suu. Uppingaatsiarami tackliga. Takussavagut qallunaat qanoq overtalemi isiussanersut aanalu. Ingerlaannaq titarnerup killinganut tunniunneqarpoq nummer 14-ilu Magnus Saugstrup Jensen. Pingajussaa isertitsilluni. Qallunaat tallimaqartippai. Målmandi aniseriarlugu angutimmarik isertippaa taamaasilluni 6 mod 6. Målmandeqanngillat kalaallit. Omgangemik aallartitsipput. Kutaaneq. Aap. Iluaniippoq. Ja. Aportaasutut Kuutak Gustav Ostermann neriunneqarpoq dommerininngaanniit. Aamma. Maanngaanniit qanittuararsuugaluarparput soorlumi. Suu. Iluaniippasikkaluartut. Suu. Tassa taamatut imminut pilliutigalutik målip tungaanut ingerlanissaq pingaaruteqarpoq upperiinnarnissaa. Uanilu kisianni dommeri isumaqataanatik aportaatippaat iluaniippasikkaluartut maanngaanniit. Tassa ullumikkut titarnerup killinga atorluaqattaarpaat qallunaat. Sisamassaanillu Magnus S. Jensen isertitsilluni. Immaqa tassani kalaallit qeqqata tungaanut qanillinerusinnaagaluarput immaqa fløjit tassami iperarnerulaarlugit. Kia Heilmann. Angutimmarik. Angutimmarik allorpassaarsimasut dommeri nalunneqarpoq. Ja, oqartariaqarpunga kalaallit aallartinnerliortorujussuupput aamma arsarput arriitsumik uppereerpasippallaarnagu. Aallartisareeraangamik forsvarit assersuisut qallunaat aporfigigaangamik soorlu uanga takusinnaasanni suli pisinnaanerugaluartut. Immaqa taanna unitsinniarnerullugu aajuna Niels Møller team timeoutimik piumasaqaateqarpoq. Så prøver vi, vi tager lidt længere ned, så må de skyde udefra. Ja. Vi samler, de kunne så glemme, at der er ingen anden. Ja, okay. Man har meget på tackling, okay? Ja. Gustav skifter, Anko kommer ind, kører de samme. I skal til at køre noget hurtigere angrebsspil og komme mere aflevere boldene, når I kommer ind i rummene. I ligger og hænger og bliver låst. Og så få nogle flere rundgang på, hvor I kommer i højere tempo på bold. Kom I hurtigere, så I modtager i fart, så kan I sammen skyde på distancen. Vi har kun lavet to mål. Vi skal op i mål nu. Hej, kom nu. Ah, hej. Hej, dommeri nipangiuttui tassa. En, to, tre! Tassa ilimagisatit ukua forsvarimi imatut avalaffigivallaarnagit kisianni taliminnik paradernerullugit tacklerpallaarnagit eqqartorpaat. Taavalu aamma Niels Møller eqqaallugu angribi sukkanerusumik tassami målinut qaninniarnerullutik chancinik pissarsiniarnerullutik. Suu, tassa taanna eqqaasarput. Angribi sukkatsinnerullugu aammalu upperinerullugu qaangersinnaallugit imaluunniit arsaq tunniunnissaa på det rigtige tidspunkt. Pissanganassaaq maannakkut Angutimmarik isertinnerani kalaallit allannguisinnaassanersut. Iluatsinngilluinnaruloorpaat. Straffeissoq. Suu, tassa Angutimmarik ilummut appakaatereersoq tigummiamiuk. Aammalu feltip iluani ikkunarluni. Aamma Angutimmarik Kreutzmann mianersoqqussummik taavigineqarpoq, uani tassa arriitsinnerani takulluarsinnaassavarput. Suu. Tamakkorneqarpallaarsinnaanngilaq, apeqquserneqarpallaarsinnaanngilaq straffiunissaa. Unalu tassa isertitsivoq nummer 3, Christian Olsen. Aappassaani isertitsilluni. Saassussinermi immaqa iluaqutaasinnaassagaluarpoq ungasilliallalaarlugit naatsorsuinerulaarlutillu arpannermi takkutilerunik, krydsilerunillu naatsorsuarnermikkut tullia takkuttussaq aamma upperereerlugu qaangiisinnaanermik. Unalu. Aata Meeqqat Kreutzmann tassa aallarivilluni aallartikkami unitsikkuminaalluni atorluarpaalu ingerlaannaq. Ingerlaannarli aamma qallunaat sukkasuumik arsaq aallartinnerani kinguneqartumik nummer 9 Benjamin Holm isertitsivoq aappassaani isertitsilluni. Minik piumasorujussuugunaraluarpoq måleriarnissaminut suli iluamik periarfissaqaqqinngitsoorami. Minutsit 11 ingerlareerput, qallunaat quliiluareqarput, kalaallit pingasoqaqqallutik. Annaru killinganut nuinneqariaraluarpoq. Mikip KF-ini ilaat iluatsinngilluinnaraluarpaa tassa arsanik pissarsiniallaqqissorujussuugami. Suu. Angunerila. Arpaalu aana. Kilinganik annerunarpoq Miki. Asseriarnerami annerunarami. Aamma qujanartumik. Tatsimi amerlavallaartoorput. Kalaallit. Katannerpoq Natalia. Aamma ajornartorsiutigisaramiuk fastingikkuni katattoorluni. Aamma appasikkami qujanartumik, aana, piareeqqippoq. Angutimmarup iluatsinngilluinnaraluarpaa, qutsinaartuulaaramiuk målip napasua eqqorlugu. Ilumut appakaalluarikkaluarpoq. Angutimmarup. Aana arfineq-marlunni takusinnaavarput. Ippassaani Angutimmarik arsarlualaarpoq aammalu isaatitsillualaarilluni unamminermi siullermi. Una isertitseraluarpoq målip napasua eqqorlugu. So. Aamma ittaalliorami Danny Brandt minutsini marlunni anisinneqarpoq. Vinkeleerutereeruttortoq aalajangerpoq pressiinnarniarlugu annertuumik. Straffemillu kinguneqarluni uani maluginiassavarput floorimut pereerpat assersuisoq Danip vinkeleerutipajaareersoq. Asserniarlugu. Uani arsartutut tassa aalajangiisussaavoq. Målmandi upperiinnarniarnerluniuk imaluunniit uani kisiat aani illuani aalajangerpaa assivinniarlugu. Immaqa målmandi taamatut vinkelikitseeruttortoq periarfissagissaarnerugaluartoq. Maannakkullu straffemik. Aamma immaqa naammagittaalliorpallaarsimanngitsugu anisitaasimassanngikkaluarpoq. Qallunaanilu nummer 23. Eller Mads Peter Poulsen. Strafferluni isertitsivoq. Qallunaat ilungersorpallaaratik maannakkut siuaqqapput. So, tassa suli ippassaani saassussinermi ingerlatsinertik kalaallit suli tigoqqinnginnamikku. Hjørnekillinganut. Rune Lars Olsen tunilluaqqavikkaluarpoq. Målmandilli Simon Skadip arsaq asseramiuk, taamaalillutik arsaq sinaatigut animmat. Kalaallit arsamik aallartitseqqipput. Tassa periarfissanik pissarsaqattaaraluarput atorluanngitsoq. Uani mentalimik artornassaaq eqqaamaniarpara nammineq arsartutut taamatut qaqiniarsareerluni periarfissaqaraluarluni kisianni annatseqattaanngikkaanni soorlu uani pulareertaraluarpugut arsartut. Overtrådsit annatsinnerit. Qaqiniarnerlu tassani annertooq atoreerlunikku. Assut mentalikkut taanna unammillernassaaq maannakkorpiaq. Suu, Minik Dahl Høegh strafferluni aajuna isertitseriartussanngorpoq. Isertittuulumi. Tassa aamma taanna ukiuni kingullerni Miniup pikkoriffigilluartaramiuk tassa straffit tamangajarluinnaasa isertittuaannarpai. Minik pikkoriffinik ulikkaarpoq straffinik niaqummittaarisarpoq aamma niaqquminik aamma kort, qanormaa taasarpaat kalaallisut. Nallukattaani aamma pikkoriffeqarpoq qinngarnartorujussuarmik. Lasse Møller aportarimmat kalaallit arsaq tigooqqippai tassa målit nikingassutaasut periarfissaqalerput kalaallit annikilliseqqilaassallugit. Arfiniliinnaavoq massakkut minut 15 ingerlareersut. Uminnginnermi qanillisinnaasuunik immaqa immikkoortup aappaa pissanganarsisinnaagaluarpoq. Kalaallit annertunerusumik maannakkut imminnut unammipput. Tunniutiinnassanngillat upperiinnartariaqassavaat. Timma Kreutzmann isertitseraluarpoq. Målmandimilli asserneqarluni. Aamma Tataneq minutsit marlunni anisinneqaqqippoq. Uani immaqa ilummut arriitsinnaarneq takusinnaavarput immaqa ilummut pissereersoq. Malinnaaffiginnaakkamiuk. Suu. Tassa minutsit 44 kingulliit mianersortussaassaaq Akutaaneq pingajussaa anisitaaguni. Unamminerup sinnera ilaasinnaajunnaartussaassagami. Taannalu kalaallinut annertungaatsiarpoq peqataassanngippat. Tassa akisussaaffik annertooq paarigamiuk aamma sunniussisinnaanermik. Suu. Assut paarisaqarami. Uani naatsorsuisinnaaneq arsartumik paarinnittumik aammalu arsaqanngitsumik amigaatigilaarpaat kalaallit. Miki Heilmann tassa sukkasoorujussuaq Miki. Qallunaat uani malinnaatinngitsoorlugit. Torrallavillugu isertippaa aammalu qallunaat qujanartumik måli inoqanngitsut iserteriaraluaramikku måli napasua eqqoramikku. Aalajangersinnaasoq eqqortumik amigaatigilaarparput saassussinermi uani arsaqanngitsoq arsartulli aamma naatsorsuisinnaaneq aalajangiinissamik amigaatigeqqisilaarpaa maannakkut. Kisianni tassa oqareernittut imminnut unamminerupput maannakkut arsartut arsarnertik tigunaverpaat saassussinermi upperiinnartariaqassavaat kisianni arsarneq iluatsikkumaarpoq. Miki Heilmann, Aqqalu Ingemann. Serneruk killianut, Miki. Tukumut. Angutimmarik. Angisuukasiugamik nukittuutsillu maliallaannaq saneqqunneqarsinnaannginnamik. Dommerit talitik qullarpaat. Angutimmarillu isertingajalluinnarpaa. Qallunaat ingerlaannaq siumut. Kasuun saassussigaluartut Isak Olsenip ammalaarlugu natermi matoriasaaramiuk assersuippaa. Naamik, dommerit ullumikkut ataasiakkaani siggarnermikkut. Suu, uani Miki appakaatilersoq. Siggajaarpallaarujussuarput. Suu. Sisamanngormat isumaqarpunga Siggarnermikkut ajunngitsumik ingerlasut unammineq tamaat sigissagaanni. Arfinilinnik takuarput tassa Miki isertikkaluarpaa aatsaannguaq arsaq. Dommerili siggareerami atuutsittariaqarlugu siggareernini. Gustav Ostermann Egede, Angutimmarik Kreutzmann. Dommerit talitik pullarpaat aammalu qallunaani nummer 15. Mads K. Andersen, mianersoqqussummik attavigineqarpoq. Tassa tunniussinerit amerlajunnaarput kalaallit isertitseriarni. Nå. Kalaallit misilittaapput 7 mod 6. Målmandi aniseriarlugu arsartuminnik arfineq-marlunngorlutik. Iluatsissinnaasimavoq pissanganarpoq aammalumi tassa. Utak Gustav Ostermann Egede toqqallavillugu. Masianik. Qujanartumik måleriannginnamik qallunaat Isa Olsen sukkasoorujussuarmik siumut. Utimut arpakkami takusimannginnamikku isertitserianngillat qallunaat. Minik Dahl Høegh. Sinaanut Angutimmarik Kreutzmannip Aqqalu Ingemannimut tunniuseraluakkani iluatsinngitsooramiuk. Eqqarsaata ajunngippasikkaluarpoq Freeqqammat. Soo. Kisianni uniorlugu. Minutsit 20 ingerlareerput. Qallunaat aqqanilereeqqapput, kalaallit arfinilereerlutik. Uani ungasilaartarami ilaannikkut kalaallit assersuinerminni imminnut. Taamaammat ajornakusoortarpoq mand mod mand paariniarneri. Aajuna tassa takusinnaavarput aamma iluatsippaat. Iortissaqannginnamik illuatungaanullu, illuatungaanullu. Aalajangiisimapput upperiniarlugu arsartut kisimeeqatigilaaraangamikkit sapersimanagit. Tassami assersueriaatsertik siuakaallakkaluarlutik uani femmitimi suli tunuliaqutaq assiivaa. 7 mod 6 ingerlateqqiinnarpaat. Tassa periarfissanik takkuttoqartussaavoq pinngitsoorani. Aajuna. Titarnerup killinganut iluatsinngilluinnaruarpaat Miki Tukumut. Qaa marluupput. Mikillu aamma Målmandeqanngilaq. Aammalu målmandip tassa Simon Gadep takusimallugu målmandi Isak Olsen suli isersimanngitsoq ungasiani isertippaa qallunaat 13-eqartillugit. Maanna arfinilinnik takusinnaavarput. Angumeringajakkaluarpaa Isak. Minutsit arfineq-pingasuinnanngortut uani kalaallit eqqumaffigissavaat målit assigiinngissutigineqartut qanoqartarpa filmi? Annertunerulinnginnissai. Ja, tassa muminnermi qaninnerpaaffiginiartussaavaat upperinnassagunikku. Suu. Sukkatsikkaangamikku arsarneq ajunngivittaraluarpoq aamma. Aqqalu Ingemann isertitseraluarpoq. Aamma. Målimik akeqarpoq illuatungaani. Nummer 6. Frederik Ladefoged isertitsivoq. Uani 23 minutsit ingerlareersut Florimi taarsiipput Lars Ole 7 minutsit kingulliit. Tassa ippassaani immaqa naleqqiullugu uku kalaallit ippassaani kontranik isertitseqattaraluarput ullumili taakku suli iluatsinnatik. Uani minutsini marlunni anisitaavoq. Nummer 15, Mads K. Andersen. Angutip-Marit Kreutzmann ilummut appakaanniartoq. Ajakkamiuk uani takusinnaavarput arlalerisinnaani. Kilometerininngaanniit kalaallit assammik aallartitseqqissapput. Una unamminermi 2 minutsimi siggarneqarsimasut isigissagaanni una ajunngitsumik siggarnertut nalunerneqarsinnaavoq. Amerlanersinnaassanerat ataatsimi amerlanerunertik kalaallit takussavarput. Kusannerup killianut. Tunniunneqaraluarpoq. Matoreerlunili. Ja, torrallaviullugu Miki Heilmann isertitsivoq. Imminik annerunarami isertitsinermini. Nunarput arfineqartariaqartillugu isertitsivoq nummer 10, Miki. Miki. Pingajussaanik una immikkoortumi siullermi isertitsivoq. Anigallarput taakku fysioterapeutit Berit Duus misissorlugu aallartippaa. Maannakkut tui allua. Aatsaannguaq tui. Aappaa. Saamerliorpasikkami. Aanalu. Qallunaat målmandertik ikinnerunerminni anisissimagaat takusinnaavarput. Tassa kalaallit assersuinermikkut siunertaa uani takuarput silataani måleriartinniarsarinissaa iluatsittoq. Aammalu torrallavillugu. Sinaanut. Lars Ole Lyberth tikissimaneqanngitsoq tunineqarpoq. Aammalu illuanut målimik saassussinermut sukkasuumik kinguneqarluni. Joo. Timeouternerminni sungiusaasoq Niels Møller tusaavarput arsartuut. Assersuinermi sapinngisamik qallunaat silataani måleriartinniarlugu Iisaap pikkoriffigisaa ilaatigut taakku uanilu takuarput iluatsilluartoq sukkasuumillu saassussinermi målimik kinguneqartoq. Tassa minutsit kingulliit tallimat taamatut ingerlaannarsinnaagunik qanilliallassinnaagaluarpaat måleqqippulli. Qallunaat 15-ertik. Aanalu Angutip Mike Kreutzmann ilummut appakaattoq. Akornusersorneqarmat. Kalaallit straffemik isertitseriaqartussanngorput. Minik Dahl Høegh aana piareersarpoq. Niulli. Iserteriaraluaraa qallunaat målimiittuata Simon S. Gadep asserpaa. Maannakkut qallunaat team timeout. Saalaassagooq qanoq oqaaseqarniarnersut. Se. Så det er med højre hånd herovre. Læg bare presset først, Møller. Det vil sige, bliver der noget plads, Kjeldgaard, hvor du til at få trukket væk, så har du stadigvæk mand-mand-situationerne herover til at kunne komme ud roligt med krydset. Hvis der kan spilles tyndt, så gør vi det. Og ellers så kommer rundgangsspillet. Rolig, rolig. Spil, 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 spil. Vi skal nok komme i overtalssituationen. Husk, hvis de kommer op, så bare stille og roligt få slået bolden videre og være spilbar. Yep. Hey, gutter. Hey, og hold koncentrationen i forsvaret. Bliv ved her de sidste 5 minutter. Kom, 1, 2, 3. Så immaqa oqarsinnaavugut arsarnerat qallunaat ajunngitsumik ingerlammik imatut pisariaqarnikuunngilat siornatigut team timeouternissaq. Uanilu immaqa minutsini kingullerni annikitsualuinnaat eqqartorpai. Tassa. Morten Henriksen. Atorikkatik ingerlateqqippasiinnarniarsarivaat aamma maluginiareerpaat mand-mand situationeqarnissaq, ingammik sinaatungaatigut, bakkip nalaani. Rundgangerteriarlugit arsartut krydsertilaariarluni arsaq uterpat maluginiarsimavaa tassa mand-mand situationeqartussaassasoq, tassa taanna eqqaagigarput kalaallit arsartut aalajangersimarpasipput arsaq imminnut ungasippassittoq assut. Aana rundgangi eqqartugaaq aallartippoq. Qallunaat arfineq-marlunngortippaat saassussiutik. Ingerlaannarlu Lasse Møller inissaniippoq atorluarlugulu. Ilummut Mike, takallualaavikkaluarpoq isertikkaluarlugulu kisianni dommeri siggareerami. Suli qangatasoq. Uani takussavarput. Arriitsinnaani. Arriitsinnaani. Aamma straffersinnaagaluarpoq. Feltip iluani pasikkami. Ja. Apugaa. Suu. Akutaaneq iseqqissimavoq. Taanilli eqqaminut tunniuppaa. Taanna qallunaat nummer 2. Mads Thymann Hansen, isertitsigalugu 17-eqarput. Minut 27-erluinnaat ingerlareersut. Tassa kukkuneerannguit tamakku akisuunngortaramik illuatungaani målinik kinguneqaraangamik. Aamma. Nummer sinaaninngaanniit nummer 3, Christian Olsen. Isertitseqqippoq. 18-eqartillugit. Teknisk fejl assut amerlapput første halvleg uani. Skridtit tunniussinerlunerit ikilisartariaqassapput taakkua. Immaqa aamma taakkuupput ilaatigut halvlegimi eqqartorneqarumaartut. Suu, ajunalu Miki Tuku Sørensen ilummut appakaattoq. Siummineqarmat straffinik kinguneqartinneqarpoq, Akutaana Kreutzmannilu aana straffilerlu. Immali målmandip Simon Gadep straffi aappassaa akorpaa. Tassa qulaatigut uku iserteriaraluarpaat siullermik Miniup aappassaanillu Akutaanerup immaqa eqqartulaartussaassavaat straffeqqissagunik immaqa ataatigut periarfissat annertunerusimassapput. Qallunaat aamma målmandertik aniseqqillugu inuit arfineq-marluk saassusseqataatippaat. Mål killinganut. Aamma Aqqalup siummivallaartooramiuk Aqqalu Ingemannip minutsini marlunni. Anisinneqarpoq aajuna takusinnaavarput streg tunineqartoq aajuna nusukkamiuk. Nummer killingani. Nummer 6. Frederik Ladefoged. Isertitsivoq. Qallunaat 19-eqartillugit. Minutsi ataaseq. Ataatilaarlugu amigaataapput. Uninnginnermi. Oqaluuserisassanik peqalaarsimassapput neriunniarta Niels allattuisimassasoq maani inissaaruppoq. Suu, pappiara. Allattuissuit. Danny Brandt. Appakaallualaarpoq, ataatsimik ikinnerugaluartik, isertitsillunilu. Kalaallit quliiluarput. Sekundit 15-it amigaataapput. Uani første halvleg ajunngitsortaa takussagutsigit kalaallit tungaatigut periarfissaqartarmata aamma. Suu. Periarfissaliortarput kisianni Målinngitsoornerit, overtrådternerit akisummata aamma uippallernermi periarfissaqaraluartoq, aalajangiinngitsoornerit tunniussinermi. Aaqqissinnaasuuguni taakkua ataasiakkaannguit annertuallaanngitsut aammalu upperinerullugu unammineq allaanerusutut isikkoqassagaluarpoq uanga isumaga. Tassa kalaallit quliiluaraqapput qallunaat nalunaareqasumik unamminermi. Unamminermi aallartilereerpata sungiusaasui apersorlugit immikkoortuaappaat aallakaatitsinnanngissavarput. Ikinngutigiittut unamminerit aallakaatinneqarnerat Grønlandsbankimit aningaasalerneqarpoq.